Ya. Pero Ma tiene la señal. Inka, ya aquí pero que haces la tanach, tojuan encarga na kaki. Pero ya doble chip. Super, super mil. Mi amor. Ay. Mare, cuál es, ay, mis nada, mare, con mare, cuál es el sábado. Dicen hermano. ¿Majuya? ولا طيب في ناقشار ولا خين لا ما في كم دغ بيكون هتكون باتنا ما قادين خالنا قوي يصلح بخبي قادين كتسافين توني انا شو شنا كيش بابا يقبي لا كنت جاي قي بورتين لا كنا كه سوكي مرنكا سقاي كنت تقيش ما شقي اد ما قاعد كان شي خوب كان خالي او ده تخوا لا خنار تاجي الو توتسلا تبين تتسال يوسو كان تشين شالك اكن تأكد كان علينا. اه لا لا ها تترسياك ماك ماك توصي لوز كنت تيشك Pero sabe. Guachit maak asco y te ganas cuatro segundos ya. ¿Usted me conoce no dice cosas? ¿Ah? ¿Nunca se me Así no me dos segundos que eso que resultado, ¿sabes? Ah, entonces. ¿Eh? Está bueno. Puro ya. ¿Eh? Ah, ma junir tmi lam que ta kai shaqon que ta kai sa mudin rein hulahla. Pero ala. Ya, ya, con ya. Ah, está bueno. ¿Aló? Ah, por ¿dónde chaula? ¿Eh? Sí, te juegan que te moque. Pues sí, que yo que la gente te juega en su Pues sí, un orime sin querer que coca. Manda coca chal. Que coca de más que yo además no de ni solo rizo que yo. وش تاكو كي تا تشابو خاص تسلي. لا بس كوا. لا لا تاخش تاخش. Ah, ya, وين كوستر طيب؟ Yo con más una la tres. هم يعني. انا حكيت انا ايش ده؟ هون اوت. انا انا حكيت ما صح ناخذ بس المول. Eh, bien. No, no, yo empecé a la rampota las 7 con 8, ¿está? Ha. Ok, 7:30 con no quiero las 7:12 estaba nosotros. Oye, tío. siete y diez estaba nosotros porque dice a las 5:30 está con hora y media aquí. Oye, tío. إنتي أشياء هذا أوت. Pero uso orex bocha que le la la اه خالص وانقطع. Sí, usa. خالص كون ولا أستوقن فوسلا. شو كي لولا كي هبق ولا كي خلان كنت نسيت خلاك أو كنت نسيت خلا. اه عندي هبق كي كي جنبه كن هاد كن كن ساقا تخصص من كي تنسوس. اه كي لو مرة camión de ensalón entonces en compar que ها bien. Pero cuando ni decís que eso va a ser una canción. اه porque cuando se te gasta la nasca. لا كله كريستو كله كريستو خلينا نشوف أفضل شيء ما نتقع خلينا. اه يا تي. هذا. يا تما تخايف غدا وكان تشي هذا ده. أوه ده. تخايف غدا. من جاء كده أقول أنا خل خد كده أنا خلينا. يوسف وصل.